Боча Аџьынџьал диит Очамчыра араион Ԥақәашь ақыҭан. Аҟәатәи арҵаҩратә институт афилологиатә факультет даналга, аамҭак азы аус иуан Аҟәатәи аекскурсиатә биуро аҟны. Анаҩс аҭҵаарадырра инапы алеикит. Убри инаваргылан 60-тәи ашықәсқәа рзы аԥсуаа рмилаҭ хақәиҭра ақәԥара далахәын, аԥсуаа еиҿыркаауаз аусқәа рыҟны дрывагылан. Боча Аџьынџьал дахьынхоз аҩны аҭӡаҿы амемориалтә ӷәы анаадыртуаз ажәа зҳәаз Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аиҳабы Арда Ашәба иазгәеиҭеит, Боча Аџьынџьал ганрацәала злаԥшҳәаа ҭбааз, ҵарауаҩ, тәылаҿацәҭҵааҩны дшыҟаз. Аӷәы ааҳартып. Иашаҵәҟьаны, абри ауаҩ ихьӡ зҳәо дарбанзаалакгьы, Боча Аџьынџьал ҳәа анырҳәоз, ргәы ԥхарак ҭаны, рлакҭа лашо, иџьабаа пату ақәҵо, иламыс, иуаҩра, ихымҩаԥгашьа, иҩагылаз аӡәы амҩа цқьа данны, аҟазара пату ақәиҵо, иҭоурых пату ақәиҵо, ԥсышәа цқьала дцәажәо, уи аҩыза аҟазшьа иман. Дахьноугалакгьы, абри аидгылара анеиҿыркаауазоума дызлаз аҿы даарылукаартә, еснагь ҩ-ҵакык амамкәа ҵакык аманы дцәажәон. Боча Аџьынџьал алитература аиԥш бзиа ибон аҟазарагьы. Хаҭала иара иҩуан ажәеинраалақәа. Илшон аԥсуа сахьаҭыхыҩцәа рынҵамҭақәа рхаҭабзиара ахәшьара аҭара. Данқәыԥшыз инаркны Аԥсны иқәлаз-зықәлаз, ирхыргоз ауадаҩрақәа зегьы ирхысыз, иҵарашықәсқәа анихиркәшозгьы, араҟа ицоз аҩныҵҟатәи аполитикатә ҭагылазаашьа, аԥсуаа зҭагылаз ауадаҩрақәа зегьы ирылсыз уаҩуп. Аԥсны иаамҩаԥысуаз ахҭысқәа зегьы ааҵра дыҵагыланы, аамҭа бзиалак аныҟалалак схы цәырызгап ҳәа акәымкәаны, агәҭа дгыланы, аԥхьа дгыланы иааиуаз арԥысын. Зегь раԥхьаӡа агазеҭ аҿы аусура даналага, иара инапы ианын Аԥсны акультуратә хҭысқәа иҟало зегьы-зегьы иаартны анҵара. Ииашангьы иазгәеиҭеит, раԥхьаӡа акәны инеиԥынкыланы, ааԥыноума, ҭагалантәи ааноума ацәыргақәҵақәа аныҟаз, мамзаргьы ҽа шьоук аанықәдыргылозма ацәыргақәҵа зал аҿы, иахцәажәоз, иалацәажәоз Боча Аџьынџьал иакәын. Раԥхьаӡа акәны Аԥсны агазеҭ аԥхьаҩцәа, Аԥсны ҟаԥшь аҿы аус аниуаз аԥхьаҩцәа идирдырит Аԥсны иҳамаз асахьаҭыхцәа, Аԥсны жәлар рзыҳәан уи ҿыц иаарту хьыӡқәа абас иоуп. Боча Аџьынџьал иԥсадгьыл ахьаа ихьаан, еснагь дашьҭан ақьабзқәеи атрадициақәеи рӡыргара. Аҟәа еиԥш аус иуан Санкт-Петербург ақалақь аҟны. Аамҭак азы напхгара азиуан уаҟа еиҿкааз аԥсуаа ргәыԥ. Амемориалтә ӷәы акыдҵара еиҿызкаази ацхыраара ҟазҵази иҭабуп ҳәа рарҳәеит Боча Аџьынџьал иуацәеи иҭынхацәеи. Арҭ Џьынџьалаа рыжәлантә еиҿкааратә комитет ахьӡала абри зегь иахьа еиҿызкааз, абри зыӡбаз, абри аџьабаа дызбалаз, абра иахьа иеизаз, абарҭ зегь ҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит, абзиараз аринахыс абзиара иатәны ҳаиқәшәо Анцәа иҟаиҵааит. Ари егьбзиароуп, егьгәыузырхьша хҭысуп. Герасм Џьынџьал ҳәа дыҟан. Шәалодиа Џьынџьал, Ермолаи Џьынџьал, Боча Џьынџьал, арҭ рыла ҳара ҳгәы дуун. Арҭ иахьа уск, иарбан усзаалакгьы дара рҿы унанагар, дара ирыӡбоз рыӡбуан, аха дара ирзымыӡбоз иахьырыӡбашаз убрахь уганы аҭыԥ уқәырҵон. Абас еиԥш иҟаз уаан, аха. Аԥсадгьыл апатриот иџьабаа азы ианашьан Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Адица Саӷариаԥҳа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра.